Oleme siin Järvamaa Liimavere lähedal Sassi talus, mis tegeleb jaanalinnu kasvandusega. Ja meil on siin Innar Rohtsalu, kes on selle jaanalinnu farmi peremees. Tere! Et uuriksimegi peremehe käest, et kust selle mõtte üldse saite, et jaanalindusid kasvatada? Ja mis on teie põhine tegevus, kas jaanalinnud või turistid? Nii et mõte tuli tegelikult sõites Saaremaale. Näha neid ilusaid linde ja armastus tegelikult selle suure võimsa linnu vastu. Peale seda siis tulid juba kõik teised väiksed lennuvõimetud, et emu on hoopis väiksem, nandu on emust veel väiksem ja põhisuund on tegelikult prelt muna kasvatamine, munalinnu kasvatamine ja muna saada sealt ja loomulikult turism kõrvale, et ega see tootmine kohe nii liibeldalt ei lähe, et kuskilt peab ka jõuseda raha tulema lindadele. Et loomulikult on mõte meil ikkagi saada siis selliseks tugevaks ettevõtteks, kes Eestit varustab munadega. Kust tulite selle mõte peale, et maailar on kavas toetust taotleda? Kust üldse kas infot saate, et igast toetuste ja muude kohta, et kas konsulentidelt või olete ise nii palju aktiivne uurite? Tegelikult konsulendid tegid ka õppepäevi, nii Türil Põltsamal saime kuulata seda, samas siis oma tuttavate kaudu, kes ka olid sellest kuulnud, hakkasime siis mõtet pidama, et äkki on see võimalus ja uurisime siis Priia kodulehelt seda, neid tingimusi ja saimegi siis nii kaugel, et me oleme selle lauda omanikud siin, et laud on püstil, tänu siis ka Priia noortaluniku meetmele. Aga kuidas tuleviku näete, et kas pigem turism või pigem tootmine või kuidas üldse oma tuleviku näete praegu? Tegelikult peaks olema tootmine. Turism tegelikult peaks olema, et läbi turisti siis ostetakse seda toodet. Tahaks tegelikult väga, et siia õue peale ka tuleks siis meie oma fileerimisseh, mida Eestis praktiliselt ei ole. See oleks siis pilootprojekt, et Eesti inimesele pakkuda kvaliteetset liha siis oleks ära pakendatud ja mõjal maailmas siis süüakse seda hästi palju, et meil on täielik puudus sellest ja tuua see maitse Eestisse. Eesti kohalik oma jaanalinnu liha, kohalik toit. Jaa, ta on tumepunane, täiesti rasvatu, kolesterooli vaba, väga palju siis on rauda ja muid vitamiine seal sees, et näiteks üle maailma sportlased söövad seda liha just, et seda tasuks proovida. Kes on tegelikult nüüd proovinud, need kliendid, need on kõik väga kiitnud seda liha. Aitäh ja edu teie nendes tulevikuplaanide täideviimises. Ja teine kord.